Cumentzamus ca abitamus un'ora e mesa, no solu, e semus cuntentos de torrare a inoghe a poi de de tres annos, m'ammento puru s'ultima 'orta chi fumis inoghe, su vintunu de Nadale de su duamiza e deghennoe, e oe semus meda cuntentos de esser torrados a inoghe po bos fagher passare una un'iscuta de de recreu, umpare a nois, cun poesias e cantos de totu custos amigos, poetes, sonadores e cantadores chi bos presentamus manu manu chi andamus adenanti. E como aberimus sa serada cun duos cantautores de Ossi chi cantan una bella cantone allegra chi si titolat Totumpari e la cantan e la sonan Gianni Spanu de Ossi e Massimo Meloni sempre de Ossi. Bona iscurta e poi bos presentamus sos ateros poetes e cantadores. Allora, buonasera a tutti, buon pomeriggio. Come ha già presentato Mario, questa è Totumpare. Trallalleru, trallalleru, trallalleru là, trallalleru, trallalleru, trallalleru là. Mi l'at nadu finza Barore chi su malu disizu bochit s'amore, e si 'ochis s'amore intro dies l'iscudat su sole. E si ti cantat su coro tue drommis sonnos de oro, a s'omine totu intreu as a narrer cussu est frade meu. Totumpare unidos cantende pro s'amore amus a firmare unu pagu 'e dolore. Totumpare unidos ballende pro s'amore amus a leare pro su peus buglione. E trallalleru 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 là e trallalleru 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 là. Mi l'at nadu finza Gavinu chena amore est malu finza su 'inu e si bufas binu malu tue puru faghes binu malu e si che tiras binu 'onu nd'as a dare finza in donu e cun su fiascu intreu beh saludu cumpare frade meu. Totumpare unidos cantende pro s'amore amus a firmare unu pagu 'e dolore. Totumpare unidos ballende pro s'amore. Grazie a Gianni Spanu e a Massimo Meloni, un applauso. Dopo Liberan e cominciamo sulla poesia, a leggere un po' di poesia con Poete De Orsi e poi da fuori. E cominciamo con Gavino Mura, con Gavino Mura, da De Orsi cominciamo. Forse di Gavino Mura. Custa est sa poesia po s'annu nou. Sias o annu nou, felice e serenu, ambasciadore de paghe universale, rimediu potente a ogni male chi ponet custu mundu in tribulia. S'istimen ateos e preideros, comunistas e totu sos fascistas comente leales parentes. Sos augurios chi sian sos amigos, sian sintzeros, sentza perunu rancore, isperende d'esser s'annu sentza connoscher dolore e malumore. Gai cheret su nostru Segnore, e de passare s'annu in bonumore, prosperende e tribagliende. E finito. Buonasera a tutti. Faghet piaghere de essere inoghe chin sos antzianos, ca dae sos antzianos amus imparadu totu su chi ischimus e non tocat de si nd'ismentigare. Dae cussu eo bos apo fatu una poesia propriu dedicada a sos antzianos. Narat su diciu chi in paraula franca, pretzisu e bene apropiadu, iscuru inue non b'at alva bianca. S'antzianu fit sempre pretziadu, dae nebodes, nuras e fizos fut riveridu e in totu rispetadu. Ascultados sos suos cossizos chi daiat chin tanta maestria sintzeros e candidos che lizos. Modas e usos de una 'ia chi custodidas cheren che tesoro ca imparados los an dae nadia chi penetran che fritza in su coro fruttu de tanta esperientzia su ch'an connotu in sa vida insoro. Deo lis eo lis uso tanta riverentzia che poeta lis fatto calchi rima non nde lasso mancunu in assentzia. Chin paraula sintzera e chin istima, vivan serenos, a largos annos, ammentende sa vida 'e prima, chin saludu, superende sos chent'annos. Auguri a totu e gratzias. Bravo Marta. E como Pierino Tella, issu puru de Codronzanu, nos legget un'atera poesia. Bonasera. Tando custa puru est una poesia pro sos betzos. Sa 'etzesa est manna, ma iscusa chi non si faghet. Unu tempus, ammento, no esistiat sa richesa, s'omine tando fit solu un'omine tribagliadore, accoglidu su sero dae sa muzere cun amore chi dae campos e ortos nde 'atiat s'ispesa. Subra sa banca in una tiaza apparitzada, casu, saltitza, petta arrustu, pumatas e lattucca, E cun unu fiascu de 'inu t'isciucat sa 'ucca pro che passare umpare poi sa lunga nottada. A manu tenta intro su lettu istaian pensende, ite cherimus ancora da cust'umile nostra vida, passende ch'est a pianu dae comintzu bida e chentza fizos nostros e chissà fizos nostros ite l'est riservende. Però mi muzere mia cara, a cras no pensare, istringhemi su pettu chi mai dies ti nde lassare. Poveros semus in sa terra ma riccos de amore e cando amus a morrer morimus cun onore. Bravo Pierino. E como a Lucia Pinna de Ossi chi legget sa poesia de su babbu tiu Juanne, unu bravissimu poeta, mortu in una tragedia e l'at lassadu meda poesia chi sa fiza nd'at fatu unu liberu e como la legget Carcuna. Buonasera, custa puru est dedicada. Coment'est su 'etzu po me. Po me su 'etzu no est betzu mai, po me est totu vida su chi li lughet. Ca pius annos in sa pala giughet pius poto giamàrelu babbai. Su 'etzu in familia est maestosu, su 'etzu in familia est monarca. Est in s'altu su sommu patriarca cun s'arva cana seriu e dignitosu. Sempre lu dia cherrer aundrare e nàrelu continu che oro in giunta. Ogn'istante de li fagher sa pregunta si at bonos consizos de mi dare. E si at de mi dare unu consizu, mi lu dat gentile chena ingrabu, ca lu dat serenu ca est bonu babbu e deo l'atzeto che unu bonu fizu. Si mama cun sorrisu pius gentile cun amore mi dat un'avvertenzia li fatto a forte bruna riverenzia che ch'apeda solu intro sedile. Si su tempu cancellat sa bellesa su tempus ischizit prata e oro ma sempre lughet sa bellesa issoro pius de pitzinna e de 'etzesa. No b'at in domo valore 'e siddadu che àere duos ìdulos in prenda. Po me no b'at richesa ne sienda che at tantu valore superadu. S'apera de pane una perra ebbia e unu bìculu 'e casu po aunzu, deo in persona tia fagher deunzu po lu dare a babbu e mama mia. E si calchi ater'ospite b'aiat, diciosu de su bene non comunu, po chi siat s'ischina proniu o grunu, su matessi trattare li faghia. E narat s'Avangeliu ogni die, custos male continu a lu cumbattere, e narat puru no fettas a s'atere su chi neret su chi no cheret chi siat fattu a tie. E si su tempu mi diat nobilesa 'e fagher su chi deo li cheria, tia dare s'intrea pitzinnia po s'issoro fadada manna 'etzesa. Deo so betzu e già no cherzo gai, ca de modos antigos so avetzu, su 'etzu chi non siat mai 'etzu e-i sa 'etza chi no imbetzet mai. Brava. Lucia. E poi chiamamo da Antonio Ruiu a non leggere una poesia. Antonio Ruiu è de, de Ossi. Esatto. Buonasera a tutti. Questa, questa poesia viene da essere come un messaggio di speranza. Sicomente in custa domo so pius sezis bistados fizos, poi babbo, mamas, nebodes. Cun custa eh, sicomente si Deu cheret a uscia apo a diventare babbu deo puru, quindi cheria eh, condividere con voi custa gioia. A fizu o fiza nostra. I cuscia o innocente criatura s'amore nostru istimadu fizu. De mama tua su mezus disizu e pro te solu dogni nostra cura. Pagu tempus in sinu ses ebbia de babbu e mama su tesoro. Batti lughe tue pramma 'e oro su consolu, su briu e s'allegria. Tue de sos Ruiu virgultu nou chi a sa vida sos ojos abberi, no isco si custa mia la preferi sa cantone chi faghet babbu tou. Deo custu t'invoco e ti prego, crescas sanu, custa s'isperantzia, a tie lu cunsacro, dono e intrego, amore e vida apat in abbundantzia. Creschende forte in coro alleve ogni virtude fatta sa pius bella, faghe chi custa nostra parentela sempre pius in altu che l'eleve, distingheti in totue educadu, umile, sintzeru e modestu, a dare riposcia sies sensadu, furbitu ma giustu e onestu. Amparadu dae su tuo genitore un'impiegu importante pratiche, su caminu chi in sa vida agattiche iscerridu l'agatte pienu 'e fiore. Tenzas in vida tua bona fama cuntivizende sas operas tua. Unu bellu avvenire ti costrua comente lu disizat babbu e mama. Sa vida passes serenu e cuntentu, dogni bene sa sorte ti procuret, s'esistèntzia tua non si oscuret pro maladias e ne pro patimentu. E cando bennerat cuddu mamentu, tuccare as cun maridu in s'altare, o cun femina bella t'as a ligare e igue narrer cantu so cuntentu. T'isettamus como, fizu o fiza, fiore raru, anima, vida e coro, de babbu e mama su tesoro e chissà a chie t'assimizat. Grazie. Con la Maria Lagro de Ossi puru e poi a Giuseppe e passiamo al cantatore della chitarra che può presente da voi. Non ha bisogno di presentazione ma Eh, fintzas deo apo fatu una poesia pro sos antzianos. Eh, Villa Gardenia, domo de riposu, logu silentziosu, allegria totu umpare. faghen cumpagnia. Torrade in segus su tempu a criadura, su tempu in eternu no durat. Amore e passione bi cheret, unione de bene comente frade. Ogni antzianu non est pius solu, benessere e consolu. Festas e palloncinos in bolu, amus fatu una sera in cumpanzia piena de zente e tanta allegria. Giuseppe, Giuseppe Cubeddu. Vai Giuseppe che sei unico. No, è la voce no. Allora, vedi, ti hanno rubato il titolo Giuseppe. Secondo. Buonasera a tutti. A sos ospite de Villa Gardenia, in su duamizesete est istada inaugurada dae sa Coppas chi at bìnchidu s'appaltu de Villa Gardenia. Villa Gardenia est s'orgògliu de sa 'idda ossesa. Sos òspites sun cuntentos e sun assistidos cun amore e afetu dae su personale atentu e preparadu. S'ària chi si respirat a Villa Gardenia denotat s'ambiente bellu chi s'est creadu. Sos òspites podent contare su personale chi faghet de totu pro los pònnere a assìstere e inserire in cumpagnia cun sos òspites chi ant su tratamentu netzessàriu pro los inserire Cumpari a sos àteros òspites in cunfidèntzia e sintzera umanidade. Oe Ala in Bolu bos dèdicat custa serada cun amore e afetu. A totu 'ois s'augùriu pius mannu de passare inoghe in Villa Gardenia sa die in salude, afetu, cumpagnia e divertimentu. A sa diretrice e a su personale de Villa Gardenia, gratzie meda pro custa bella serada in cumpagnia, salude, amore, fortuna a totu 'ois. Gratzie. E como giamo sos cantadores a chiterra chi sun Salvatore Deriu de Macomer, meda famadu in Sardigna, e Peppe Luisu Pala Melone de Bosa. E giamo puru a s'ossesu Tonino Leoni a si fagher duas boghes issu puru. E poi ringratzio sos sonadores Andrea Piga de Ossi e Giuseppe Cubeddu de Ossi. Giuseppe chi est famosu in totu sa Sardigna issu puru e quindi los iscurtamus. poi un atteru giru, como sighimus cun sa poesia e giamo, bidu chi est bennidu como como, a Luca Mulla, chi nd'est bennidu pensande unu pagu dae Anela po si leggere issu puru una poesia umpare a nois e po bos fai cumpagnia. Luca si ses prontu. Tando, bonasera a totu e gràtzias de s'acullèntzia e como bos lezo una paja 'e poesias chi apo iscritu pagas dies faghet. Una est intitolada Coro ue ses. Coro chena valore, mala sorte e mala fortuna, miro e prego sa luna, faghe andare sos mios pes, faghe torrare su bonumore, lassa custa penitenzia, basta dolore e sufferenzia, a unu lettore iscrio pro mi dare cossizos, ma chie podet azuare un'anima in pena, dies chi parzo in cadena, versos chi chirchiat su 'entu. Lassende malos fastizos, isperende perdonare onzi irballu pro amore, cuntenta abberu paria, solu lagrimas e dolore. No fattas Luca maladia, de sa vida lea onzi sabore, lea sa zusta cumpanzia pro torrare forsis s'allegria. Custa invece la cherzo dedicare a bois totu de Villa Gardenia. A Villa Gardenia. 'Enzo chin su coro in manu, 'enzo a lezer onzi poesia, Gratzie pro sa 'ostra cumpanzia, aia cherfidu 'onzu meu issanu, ma forsis mala sorte o destinu, amus a acontzare onzi cosa in caminu. Chin s'azudu de manos de oro. Ma como bos cherzo ringrassiare, a bois chi tenides mannu coro e a onzi malaidu azuades. Mi ponzo a cantare a poesia pro sa 'ostra amistade e cumpanzia. Dae Nela, dae Anela inoghe supriu, pro passare paris sa serada. Una manu dae chelu falada pro zirare onzi mare e riu. No so unu poeta mannu. Iscrio pro illebiare su dannu e batallare custa custa pelea. Dae su duamizaeses su cambiamentu, ma sigo allegru e cuntentu a zirare chin sa cadrea. Un'incidente pro me guasi mortale, chin mannas curas in ispidale, ma como sighimus a andare e sighimus custu sero 'e cantu, lassende onzi lagrima e piantu e onzi poesia azis a ascurtare. E sighimus chin allegria e brulla un'abbratzu bos dae Luca Bulla. Grazie Luca. Benedida sa poesia, la tua. Luca at comintzadu a iscriere poesia dae cando frecuentat su gruppu, naramus, artistico de poetas e cantadores cun nois e dae tando non s'est frimu pius, est quasi prontu a fagher unu liberu de poesias. Unu applauso a Luca. Bene, sighimus cun sos atteros poetes, giamo Antonio Ruiu, fattu e li faghimus sos augurios chi est amigu nachi devet diventare babbu. Allora, custa est dedicada a su a su ballu sardu. Su ballu sardu traditzionale est dantza antiga e autentica, apartenit a unu populu ancestrale cantadu est in varias dialeticas. Su cadentzare de su tumbarinu cun s'armonica e cun su sonete ti faghen pesare de continu e brincan fintzas berritas e bonetes. Sos passos chi si moven contan rito propiziatorio, tantos coros chi si soven imbocian in matrimonio. Messaggiu issu de dulzura, tocan sos pes a rasu terra, moven cun zeniosa mesura brivos de odios e cuntierra. Dies annuada bestit lugore, franghet lamentos e gherra, a bentos caldos sun fricura, a manera issoro faghen perra. Bisura e lara che rosa in fiore, iprican dulche serenada, e bois, o sesa bajana, de s'innida chinta leade colore. Grazie. Grazie Antonio Ruiu e giamamus a Giuseppe Cubeddu pro nos leggere un'altra poesia. Invece gli ha fatto sa biografia e quindi como apo a leggere. Tanto, biografia de Antonio Donaera. Deo so assu unu e setanta e carchi cosa, parietadu ma non so gobbosu, de coloridu so pàlidu e umbrosu, giuto sa fronte sizzada e venosa, non so malafisciadu ne pazosu, no tenzo una abbaidada sonniosa, antzis fuo sa zente vanitosa. Amo sa patria pius de a mie, ca tiat tenner unu coro feu, si no si no l'amaia de asie, ca bi cheria mama e babbu meu. Grazie Giuseppe Cubeddu. E como giamamus a Maria Lasu, una poetessa noa de Ossi. Manu bella abesa ses meda lizera, chimbe poddighe pro ogni manu, ti criet chi devet andare lontanu, ti criet sa manu custu est su saludu e mi naras benennidu. Manu longa e sempre curada, manu canta cosa faghes, tue faghes cumbinare pasticcios, ischis arare ma finza iscavare, sa manu ischit faeddare, atentu abbaidende, custu chi ti narat e ti rispondet, mudu cun su poddighe. Sa manu ti dat una carigna, cando as netzessidade t'aberit sa manu. Subra sa conca est boladu una corrionca, manu o minore chi sias, iscriemi sempre ma non mi lassare mai. Maria. E como giamamus a Lucia Pinna. Sa penas de sa mama sunu tantas e totu giughen a su paradisu. Mustrat dulche e suave su sorrisu cun contadas gentiles, bellas santas. Cando est famida a cavanu cosidu narat sempre no est mai dijuna. Muda e allegra e bonidade gruna non si mustrat su coro addoloridu. Si calchi luttu li punghet su pettu a su fizu li cantat sa ninnia. Si est sola e rutta in s'oscuria remunit a sos suos su difettu. Cando in su sinu unfiadu de amore su fizu giamat si mostrat turbada. Gruna si paret e isperansciada giamende su sinu su fiore. Frimma si paret subra su giannile de matana piena e de isventura, cun su rosariu in manu, santa e pura, cun boghe dulche e affettu gentile. S'a su fizu su pane devet negare o puru unu 'estire decorosu, non lu podet mandare dignitosu sa misera est dura sa miseria est dura a l'affrontare. Si currer devet in carchi dutore ca su saludu non lu non li est bundante, isculpat su disciu e anelante ogni cura li prestat cun amore. Si pregat in sa tumba imbenujada po s'animu 'e su fizu mortu in gherra. Devet esser issa morta in fiza in terra tiat cherrer ca est tropu imbetzada. Pedit e muda pensat dubbiosa subra sa rampa a sa terratza frita, ue l'atendet invanu un'iscrita in sa camera cherre silentziosa. Cando falat e pigat s'iscalina est una mossa chi tocat su tastu, est in atesa li mustrat guastu cun d'unu fritu chena sa frina. Sa pena santa 'e s'amore maternu si mustrat musicale e armoniosa, pacifica, serena e generosa, funtana 'e paghe chi durat in eternu. Mazore, cand' 'e rosas est piena e de passos allegros ansiosa, po 'atire sos donos a s'isposa cun su perdonu in laras e serena. Minore, cando piena de ispinas, s'umildade s'umilidade l'afrontat cun coraggiu. Sognat afetu e movimentu saggiu chi sa fide no andet in ruina. Prega, o mama, non siat invanu si alzes sos ojos a chelu azigu azigu, a su pregare tou s'inimigu nde li ruan sas armas dae manu. Grazie a Lucia, b'at restadu atteras battor poesias de leggere, las leggimus da poi, como iscurtamus unu cantu traditzionale de Salvatore Deriu, chi bos narat issu su titulu. 拼音打开。Grazie. Poi nos nde cantat un'àtera a sa fine. Sighimus cun sa poesia e giamamus a Gavino Arca de Codronzanu. Tando, issara nd'apo fatu una pro sos antzianos, como nde fato, nde naro una chi apo fatu pro babbu, chi ormai non b'est pius, però fit unu grande appassionadu de poesia e improvvisaiat e iscriiat isse puru, ma purtroppo est mancadu e tando tocat de l'ammentare e inue ch'est si nos ascultat, si sas animas volan e chi nos ascultan, lis at a fagher piaghere a los ammentare ogni tantu. Calchi notte mi 'enin sos ammentos cando corcadu so a dormire ischida tando curren sos mios pensamentos. Bido 'e babbu sa figura dechida in fattu unu masone pasculende in d'una tanca 'e fiores bestida e li naro, a sa mandra ses trufende? Mi paret chi de murghere siat s'ora ca su sole già si ch'est calende. De sas campanas s'armonia sonora chi su masone faghiat sonare in sas orijas l'intendo ancora. Cantas cosas mi sigo a ammentare de innennas, tusorzos o ispuntinos chi sa mente non podet olvidare. Tempos lontanos ma restan vicinos pro cantu campas ca sunu inserrados in sos nostalgicos e umiles sinos. T'ido in sos in sos cunzados laorados sas usantzias rispettas tue antigas sina sas tulas poi semenados poi naras chissà chi sas ispigas de su laore cand'est ingranidu ricumpensen isperas e fadigas. T'ido in su pinnettu tundu costruidu fatende casu chin su labiolu mi paret deris chi ti b'apo 'idu. De ammentos mi 'enin un'istolu cando tundias chin sos ferros lughentes ch'in manos tuas andaian a bolu. Sos amigos tuos chi presentes mirendedi incantados los bidias e oe bona parte sun assentes. T'ammento cando improvvisaias ottavas bellas tue in poesia ca in su sambene abberu la tenias. Deo minore incantadu istaia tentende de cantare deo puru ma sa dote che a tie no aia. Fis temperadu a su tribagliu duru non timias nie, abba o 'entu e ne nottes de lugore o de iscuru. Cantos bisos fatto in s'aposentu, poi t'ido sempre pius lontanu caminende addaju a passu lentu. Tando su sonnu pianu pianu che una fada 'e seda 'estida chin modu bellu mi daet sa manu. Calmu e serenu comente fisti in vida sighi ancora su masone ferradu in mesu 'e custa tanca fiorida de su chelu eternu iscunfinadu. Grazie. Cumplimentos a Gavino Arca, bella memoria quindi. E como giamamus a Pierino de Villa, issu puru de Codronzanu. Custa est dedicada a sa terra nostra, Sardigna, Sardigna amada e de godire. Su chelu giaru miro a sa Sardigna mia appena m'accero da sa janna 'e domo. M'immagino comente at esser como in su Piemonte, Veneto e in Lombardia. S'aria già respiro cun gustu, pura e sana, chi non tenet piuberes finos e ne pesantes, sa mascherina 'e ponner sos viandantes de si la 'ogare non biden s'ora, non biden non biden lis benit gana. Su 'entu sulat dae s'istiu fintzas a s'ierru, In giru sos dimonios paret de s'inferru, su maestrale nos faghet cumpanzia, apressadu d'istiu ch'est mezus cosa chi bi sia. Non lu cambiare, non dia cambiare custu nostru clima, istudare si devet sa luna cun su chelu prima. Grazie a Pierino, e como giamamus a Gavino Mura, da poi A Luca, la das un'àtera Luca. Custa est una poesia dedicada a Santa Margherita. In sa campagna de Ossi b'at una dighighedda 'e fasciau chi a Santa Margherita est dedicada. Sos ossesos an pro issa meda devotzione ca an sa sua beneditzione e protetzione. Ocannu si faghiat festeggiare ca pro nois sa Santa pius pregada in simana, sempre festende diferente e la 'iden a nou preghende. Como non restat che de adorare, de passare in bona cumpagnia e allegria. E a tie chi ses in su celeste paradisu ti mandamus unu gloriosu adiosu e sorrisu. Luca, devo leggere un'altra poesia. Luca Bulla, finimus cun issos e cheret leggere una poesia a Gianni e poi passamus a su cantadore a chitarra. Custa l'apo iscrita deris, deris pro sa die 'e sa memoria, pro non narrer basta gherra e sufferentzia, e l'apo intitolada Presonia e libertade. Comente malu presoneri unu numeru m'as dau, leau a unu logu furesteri e in su bratzu fia marcau, estiu de biancu e nieddu, zente fora 'e cherveddu pro una gherra mai finia, pro no ismentigare dolore, lassada s'amada terra mia. Liberu de cuntenner su triballu, iscrita forsis pro isballu intro 'e custu campu 'e presonia, ue passaia sa die a contare manna sa manna sa suferentzia mia, aisettende sa morte fatale. Onzi die naraia so fortunau, sa morte no m'at tocau, ma arrivada est cuss'ora e unu furru bene inchesu, Como dae su campu so fora, a neune forsis aia ofesu, ma tocada a mie trista sorte, su fumu 'ogat fragu forte, de pedde e petta brusiada, 'olo tra fumu e chesina, saludo a bois zente amada, Deus potenzia divina, dami consolu e recreu. Azua onzi amigu meu a contare tale dolore, lassamus fatale istoria, at a torrare sa paghe e s'amore. Lassamus forsis paga gloria, ma como chi so 'e su 'entu, lasso custu mundu cuntentu, liberu de onzi presonia, de Deus tenzo sa cumpanzia. Grazie Luca, bravo. Luca est un'esempiu de de non s'arrender mai, Luca partecipat a tiru a segnu, a campionados, a tennis da tavola, partecipat a concorsos de poesia, a festas, a sagras, est sempri in giru. Cumplimentos a Luca Bulla. Bene. E frecuenta anche a donne. Bene, agabamus cun sas poesias chi nde cheret lègere una Gianni Spanu, acumpagnadu a chiterra dae Massimo Meloni, e poi damus sa paraula a su cantadore a chiterra e agabamus sa serada cun un'àtera cantone traditzionale de Salvatore Deriu. Sì, circa due mesi fa ho scritto questa canzone quasi di getto, è stata una sorta di improvvisata e mi è venuta questa poesia cercando di, di pensare alla, alla figura che spesso abbiamo noi a Ossi del, dei cercatori di lumache, no? il cosiddetto, cosiddetto giocasso. E niente, eh, mi faccio accompagnare oggi da Massimo, giusto per dare un sottofondo, un po' di rilievo a queste parole. In su periodu de maju, cando inoghe pioet meda, b'at unu bellu fiagu in s'aera e bides pascende su giogassu, armadu de mutziglias e coinzuru e cun. cambutzu, nde torrat imbadinadu e totu iffusu, chi a mie mi faghet fintzas dolu. De aùcchiu a Santu Bèfulu patronu, li dimandas de fagher pianghere su chelu e isperas chi pioat de abberu. Pro aere unu pagu de cocoi in domu. E cando est tempus de fagher su 'inu, andamus a cocoi, monza e gioga. Ma si no istas atentu, nd'essin totu a fora e nde perdes su mesu in caminu. Nois semus s'esercitu giogasu, chi est mezus de essere faulasu e a conca arta e cun orgogliu, giogasu semus o ses pro su portafogliu. Bravo Gianni. E in tempus de miseria e carestia semus campados cun molluscos de terra e cando b'aiat fintzas sa gherra fut sa gioga sa richesa mia e meda zente sa familia b'at campadu baratende custu donu pro su pane resessende fintzas a bochire su pane e a sa natura sa natura ite l'amus a torrare nois semus s'esercitu giogasu e semus zente cun meda corazu e a conca arta e cun orgogliu giogasu semus pro su portafogliu grazie Complimento, s'esercito grazie giogasu. Massimo per questo complimento. Bene, passiamo a Salvatore sa chiterra. A Pierino non l'avevo chiamato. Vabbè, continuiamo per parentesi sul cantatore sa chiterra, Gavino per fare una, un'ottava a Salvatore, che deve dedicare un'ottava, a Salvatore Divino. Custa la dedicamus a Salvatore, si bi la faghimus a la improvisare a bolu gai. Comente unu suave usignolu pienas dogni coro 'e armonia. A t'intender est unu consolu cussa bella e suave melodia. Tue sighis sas alas in bolu e tantu ringratziare ti cheria, s'Ave Maria chi cantas devotu siat in su mundu pretziada dae totu. Auguri a Salvatore. Un giro 'e ballos sardos? Bene. Bravo de aberu. Bene, agabamus sa serada cun sa cantone pius famada, famosa, Non potto riposare. Allora vi racconto un particolare. Per quest'anno trascorso, l'anno 2022, io sono stato uno dei cantanti più richiesti per i matrimoni, fino a raggiungere un totale di 44 matrimoni in giro per la Sardegna. Il primissimo è stato a Palau, l'ultimissimo è stato a, vicino a Calasette, insomma nella, nel nord della nostra Sardegna. E mi sono inventato, mi sono inventato da solo di accompagnare gli sposi all'apertura della cerimonia. C'è alcuni che richiedono oh, la canzone eh, o l'Ave Maria che avete sentito prima o diversamente la marcia nuziale, la classica solo musicale. Il secondo brano che canto per gli sposi è sempre la canzone Saneddu. Poi per l'ultimissimo fuori dalla chiesa canto solitamente Non potto reposare, coinvolgendo tutto il pubblico presente, vale a dire parenti, amici e conoscenti invitati. Qui vi voglio cantare ugualmente io Non potto reposare, o scegliete voi tra Non potto reposare e Saneddu e vi coinvolgo tutti con la canzone. Cosa volete? Non potto reposare? Ok. Dai. Perfetto. Bravo Salvatore. Grazie. I meravigliosi qua stasera siete soltanto voi. Noi abbiamo soltanto dato un contorno. Grazie di esistere nella nostra vita di musica. Un applauso Nicola. Bene, noi abbiamo finito questa serata, credo di aver fatto qualche cosa di utile e di giusto. E ringraziamo la direttrice che ci ha ospitato qui in nome. E prima di salutare tutto, abbiamo l'onore di essere usciti che ussi, penso di pensa da andare qualche cosa. E poi salutiamo tutti i poeti, i suonatori, e tanti cose. E poi due parola a Giovanna. Noi siamo contenti di essere qui da voi 3 anni. Prego. Ah, si confidata! Beh, come sapete qua è ospite anche mia suocera, quindi io sono venuto oggi diciamo in veste privata. È una cosa molto bella che l'associazione Alasimbolu faccia iniziative come queste, sia perché valorizzano la cultura e le tradizioni sarde, sia perché danno un momento di svago alle persone che sono qui, che in struttura e non sempre possono stare a contatto con i familiari, quindi è una serata diversa e anche d'allegria. Quindi come sindaco faccio i complimenti a questa associazione per questa bellissima iniziativa. Complimenti. Grazie Pasquale, grazie. Diamo la parola a Giovanni. Penso che molto commovente perché comunque siamo sardi e qui esprimiamo al massimo la nostra tradizione, il nostro, e loro sicuramente ancora più di, non di me che sono giovane. Comunque è una manifestazione che abbiamo già avuto all'interno della nostra struttura con grande successo. Purtroppo il Covid ci ha fermato un attimino, adesso cerchiamo di riprendere con le dovute distanze, con le dovute cautele, però io penso che anche per voi insomma, la loro gioia sia molto, molto esplicita e di questo ne siamo molto contenti. Quindi vi ringrazio tutti, adesso i nomi non me li ricordo, ma comunque vi ringrazio veramente tanto. Spero ecco, di rivedervi insieme a noi e di darci di nuovo insomma, questa bella emozione. Grazie, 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 grazie. Noi come associazione della Soccorro abbiamo fatto diciamo, un calendario dell'anno in tregua, addirittura tutto quanto, 2023, e vi teniamo bene da a cominciare proprio dai yoga. Come noi oltre cultura e tradizione giochiamo davanti la solidarietà, che è una cosa importante. Bene, devo cominciare a salutare dai Antonello Corretto, che non fa che praticamente compone a video tutto quanto che abbiamo fatto dal 2019 e lo ringraziamo su, pubblicamente. Grazie Antonello Corretto per e comincio a salutare tutti i poeti, Luca Bulla che non lo vedo. Grazie Luca per essere venuto. Ringrazio Antonio Ruio e vi deve diventare babbo, quindi doppio augurio. A Giuseppe Cubeddu, Maria Laggio, Lucia Pinna, Gavino Mura, Gavino Arca, Pierino De Villa e Salvatore, passiamo dal suo cantatore Sarchiterra, Salvatore De Rio de Romeo. Poi c'è altro cantatore a chitarra è Peppe Luigi Paramelone De Bossa e ringraziamo pure a Tonino Leoni che ha fatto la cantone e ringraziamo il suonatore a Organetto Fisarmonica, Fisarmonica di Giuseppe Covini, grande, grande Giuseppe Covini e Andrea Riga che è bravissimo, sono mega bravo e adesso sono orgoglioso e bisogna dirsi. Mi dispiace che meglio quello che Pino Donaera agli altra cosa del alla prossima. Noi vi ringraziamo e vi diamo un appuntamento un'altra volta. Grazie ancora.